Kedamtang BJP along klembangphu West Karbi Anglong Monitory Morcha Mohen Teron alangli Karbi Anglong arat mate emethang akhei aphan mathasi ning chelar pen APHLC asong ke mesen pu theklongsi Dera Arlok PS along ta APHLC amahang patheklong. Mohen Teron alangli APHLC asong along chepa-okdun-etlo pu chinidet aphi ta Hamren constituency EM Mongol Sing Timung alangli non assembly kelik apharman along along vote kerek amei along APHLC klembangphu Mohen Teron lapen ari sangho atum aphan BJP asong along chevangthupo pu kethan lake ahok kali puta pherangke amei kepha along pachinipo. Karbi Longri along, mate Hamren abirta along kapachini ke, kedo-an lang Hamren chonang ni, kedo-an lang all Karbi Anglong arat, kedo-an itum akhei lapen itum a-ove kimi atum lapen sarpi sarpo atum kevangji aphan along komat party si ahokpet akam keklem, ahokpet atovar kedam ma, labang itum kelangdun kenangsot. Neli ahin pen abang ke non amat ke APHLC atum si klembomlang. Jalo kisiman atum pu, Sixth Schedule akitap ke patujoi nangji pu. Patujoi pulote non ove kimi atum ke kopisi chinilang, aron atang chinilang. Alanglitum non kedo ka council atum pulo, Sixth Schedule ke kapangtang lo ke chokche pu. Kapangtang ta aron ketok dak apotsi non J I Kathar ta laso alam kaningje. Kopite alangliphan ahok he alam ningje tau ra pini alangliphan hem kangsam bengchegi. Sitame ahok alam kaningje apotsi pini J I Kathar aphan tame alanglitum kipuji akam ta un-e lapen ajok ta bisar ta un-e. La apotsi neli kipudamji pu abang ke alanglitum keklem kedam kemesen sedet thekdun longledet apotsi nelitum pini ladak APHLC Dera Arlok atak aphrang ke Mongol Sing Timung abhut kachite abhut bengpo adim sa nelitum pini APHLC party dun nangkok ke pherangke along nanglitum aphan nangpaklangdun nangkok lahelo. Athema nelitum keduk kesung nelitum chini mati pini ali aphan chepindagi alangtum. Hala ta MoS ali ta nelitum si vanlo pu ta pini ke jok ta chini labang ke. MoS ali ke UPDS atum ha KNB pen nangchesongbom vangbom nangchesong vangbom si pini laso a-accord chetokdet pen non pini MoS ali atok anu ta lengparo la jok kachini. Laso aphuthak si alangtum chepindak tahai, nelitum si nangpi, nelitum si nangkeron tahai. Lapen alanglitum kapipiri kangkang meeting along tin sitame me lapu helo. Nanglitum jongsi belek a-party along dunji pulote hemso longledeji, Orunodoi scheme longledeji, nangthanpi labi pu lake rong asor aphan kapachubai tap lake jok aphan than e nanglitum a-list lo dolo pote Congress no, BJP no, APHLC no, CPIML no long-etji la Karbi Anglong lake India along kedo amuluk atum aphan ansi laso a-scheme thik pi-etlo. Lasi ilitum do atok anu arat atum ta kachini nangji lapen ilitum kaphere ridet nangji ke lahai scheme ke beng-e lapen than-e lake dak India along kedo arlo kedo Bharat arlo kedo atum an ke laso ke Bharat amuluk aphansi laso ahemso scheme kedo keboi a-scheme thik pidang dasi lake longpo lake nanglitum atok anu kedo himi jangri ba phere angne lasi nanglitum abang ke komat ma kengkam chijor kimi alongsi nanglitum non aphrang non kevangji election along abang ke nanglitum hadaksi vote berang ko neli ahin pen kachini dam pote non amat ke APHLC alongsi neli de Karbi Longri lapen khei ajoine keklem ke neli ketheklong dam lahelo lasi neli BJP along minority West Karbi Anglong along minority vice president ahin pen neli kaningje kangtung lapen neli arpu chethanpon pen kevang dak APHLC along ke neli ke lahai aphuthak si neli ladak APHLC along ke march un lahelo. Neli ke pini jongjong aphan kali lapen chepiplang oye aphan ta kali athema khei ajoine longri ajoine mo ephrang ave atum la Sixth Schedule akitap abang ta dokoklo lahai aphuthak pen lang-et pensi neli APHLC along kevang lapen hadak Sixth Schedule along ketok akitap along ketok ateng ponte kheipi atum election thurong le lapen vote jok longle sakuri klem longle pu ningje kanglo. Jirikindeng ta helicopter pisunpo, arsong ta pisunpo tong ha Langhemphi ta pisunpo ha Umpaweng ta. Lasonsi itum aphan pilupo. Dak Karbi Anglong ke helicopter atheng la rong lo pithu pisunlo ponte arleng ongpikpo itum than longpo mum longpo pusi alangtum chesiklo. Sitame lake ilitum kelangdun abang do-oji non kepu ateng pote rat atum kepu ateng te jumepik. Alang nelitum jumepik alam the abang ke itum ningkan pho batai si abang itum chinidet apot chelar ponbompo lake. Kachelar nangji alam the abang ke alanglitum rong asor itum aphan camping dambom tame je lapu helo nangpudun abang ke chu chudunpikji. Sitame abhur jokje lapen aparty a-meeting ahongklam atum cheklangji. Tame itum ke ne hadak pen vangtanglo ponte BJP go back pusonsi kipuji pu. Athema laso kipu nangji kok abang ke rat atum abang ke Itum Hemprek ajoine pen Karbi hijan, pran kachi-en, hem ri kachipri, lake ilitum ke theklongvek apotsi non ephrang abang ke alangtum nangkachongthui, arleng kethe atum achikrong atum nangkachongthui ke non itum ke rat atum ke kroikrelo pusi alongtin a-PS atum ta hangju. Non ke halatum BJP achikrong atum ta kisiman atum ke camping adunji along along ajo anerlo ta sangse sitame kejokji ahut abang ke jokje pusi alongtin tame lasonsi chethanjoi do Hamren constituency ta. Lasi non la star camping latum helicopter tame non arsong asun tahai, halang hemphi asun tahai tame la lahaihui la Karbi Anglong kedo-an arat atum aphan choningrilo, nelitum team ovimi lapen APHLC ahin pen choningrilo, nanglitum vote abang ke, nanglitum abang ke jok nangthekdun nangji apotsi nanglitum jokji dani, lalo apot itum Karbi Anglong adang along tame rengdok rengni dun longji. Athema National Party ke itum Rajnath Singh abang ahut ta, Dokmoka ahut ta ason pulo, nanglitum haidetlo pune dak Karbi Anglong government chevanglo pute state abang ke nangtum aphan ke thang ma thang non nangkepipo pu. Lata pihai ta pihaidetlo. Api ke pihaidet pen non ningkan phli ningkan pho dak le tanglo sitame non pu-an ta chirarle. Ansi Dokmoka kevang ta ason helo. Hadak abang ke sitin asong na dun-etlo. Hemprek kepi kangji pusi. Hemprek ke ning dok-o, Hemprek kangche Karbi Anglong arat ke. Sitame hadak ke, hadak abang ke development accord si chitok rong. Lasonsi theklonglo. Lasonsi alam jaikang ronglo, hala Amit Shah abang ta. Laso apotsi hadak meeting pen tame sitame dalo ma sora dun nangchiru-etlo. Sitame non ko Hamren along sitame Monsing Timung ta non abang ke keremji aphan chance si non kangtang klong ke arsong kangtang klong sitame cheklang heda, rat atum cheklang hedalo, arlo pen ke vote do-oji pusi nelitum aphan pachinilo. Lapen hadak prat jampo. Alam abang ke la Hamren la arsong detlo, PS tin asonsi pilo. Hala athe ke. Athema non rong sor riselo, chura chudun longpikji, chuta chudun-oji, meeting adunji, a-campaign ta dunji, lapen mo kejok ahut nangtheklonglepo, kejok ahut ke ber tama 1 minute nangnepo, alanglitum abang ke pangnek nang non ko pangnek nang sitame keremji aphan ke pithepik nangpo pusi nelitum aphan si ko nangputhulo. Alam abang ke nang nin korai si hadak pidilo. Kopilo nangpudun ke alangphan ta. Sakuri longlelo, sakuri ke hang abang dopik, Hamren homosti hang abang ke-ongle. Nangkorte ke Hamren, Kopili homosti mati, ta Kopili le do ta vote dang dang jokbom. Lapen election apor along te alangli alang korte tame, dak Hamren homosti along, deralo PS along nangklemdunbom. Lapen alangtum halaso ajoine si, dode sangse pen, la alang kedo party lo, Congress punon, BJP punon, alang kedo party lo pote dode sangse ajo nerlo ta sangse pin pen monit camping bom lapen pehai bomlo alang abang ta. Sitame hala nelitum kedam ahut abang ke alang abang ke chonplot lo ke. Alang kaningje ningje, rat atum aphan ke mo election ahut lo ponte ok ponangpo, kardom namaskar punangpo, par ke Hamren homosti amonit atum ke neke chinidetlo, amahang kelang aman ta pu alang ningje, labang ke chokchepik pusi neli ahin pen aphrang local committee along neli a-president klemlo, lapen minority non neli APHLC along vangjui pen ke minority pine ho, laso arpu pensi neli chingthanpet si, vice president chingthanpet pensi neli dak APHLC along neli nangchepa-okdunlo. APHLC along neli chepa-okdun alam je lapu helo, athema Karbi khei aphan lapen longri aphan kacherai ke belek a-party nangklang un-elang non ma. Neli kelang dam ponte. Nelitum team ove kimi aphan kelang dam ke. Non team Karbi Anglong atum ke ahem arit. Neli alangtum aphan thangta chelang selet ave tame khei ajoine, longri ajoine aphan ke non team Karbi Anglong atum aphan punangkokpo. Team Karbi Anglong aphan punangkok puke, kopilo ke punangkokji abang ke pini alanglitum jongsi Karbi arat aphan, Karbi alongri aphan chehonduk pulote, alangli la Sixth Schedule along ketok aketap ateng pute alanglitum klemvek ni. Sitame alanglitum klemkle kopi apotlo, alanglitum apok, alanglitum ahem arit kachepeplang, lapen election aphan abang jat khilipo, rat aphan ke, para rat aphan abang ke mo election haida te panungkok lasonsi, la ningkan 14 po, Congress ningkan 10 lo, non ningkan 4 ra ning voilo non la kedo ta asang sorkar ke. Lasi non ilitum kipu nangji pu abang ke team Karbi Anglong atum aphan non kiplung nangji ke itum team ko ove kimi atum kiplung nangji athema. Team ove kimi atum chevang tangte pulote alanglitum atum ke iti engine ason lo latum ke team Karbi Anglong atum ke Himanta agari si cheplangdetlo. Neli pudam alangtum junu dak tahai. Sitame gari ason cheplangdetlo. Himanta abang a-driver lo. Hala engine abang ke CM lo. Ta akong anglong abang ke la CM, EM, MDC atum lo. Pini lasonsi nangcheplanglo. Athema hala Himanta state government asor kopima kangku aling si latum ta chuti war nangkokpo. Himanta atum kopima alangtum kaningje, lasonsi aphu abang khorai do nangkokpo. Lasi neli kepudamji pu abangke, non itum APHLC along na alangtum charjunu dak hai, neli kepuji pu abangke, alanglitum agari, state government agari asonsi alangtum team Karbi Anglong atum mane non kedobom a CEM atum cheplangdetlo. Hala Himanta abangke tovar bo gari ason. Hala engine abangke CEM lo. Hala akong along abangke EM, MDC atum lo. Hala a driver abangke Himanta lo. Lasonsi non nangcheplangdetlo. Lasi ilitum team ove kimi atum lapen non team ove kimi along APHLC along chepokdun atum anke nelitum lason team ove kimi atum ke nelitum state government lapen lahai atum nangpasinghu aling ke nelitum kroikre. Lasi nelitum APHLC abang abangke nelitum haino remnon, laso amei adi abangke nelitum team ove kimi atum ke lake karbompo lake. Non election hai adihu haidet tame remdet tame, non haidet puta nelitum lasonsi klempo kimi akam, Sixth Schedule akam pen Karbi longri kacherai ni akam klempo. Remdet tame team ove kimi atum ke lake la-an sisi amei di thurthupo. Lasi non tame latum star campaign do. Star campaign aje lapu hilong non,